Ih, kayaknya dari aromanya masak mie goreng deh ini. Minta laku sedikit untuk anakku. Datang lagi kakak itu bawa nasi. Pasti mau minta lauk itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kak? Minta lauknya lah dikit. Oh aku juga nggak masak kak. Oh iyanya, pulang laku. Iya. Padahal dari aromanya jelas sekali ku cium. Masak mie goreng dia. Pelit kali.